Og þeir eru með einn mann sem að stundum gleymist, hann til Sveinn Aron og er að sjálfsög Guðjónsson. En það er komið að áskorun. Við ætlum að láta öll liðin reyna að herma eftir geggjuðumarki sem að Arnór Guðjónsson gerði 98 fyrir Valsara. Og það bara svo við hæfi að Sveinn Aron byrji að reyna að gera eins og afi gerði. Áskoruninn þannig að við látum öll 12 liðin í Pepsi-deildinni tilnefna leikmann til að taka áskorun. Þetta markið sem að þeirra að reyna líka eftir, markið sem Arnór Guðjónsson skoraði með valspennungi Þrótturum 1998 á Laugardalsvelli. Geggjað, geggjað mark. Og það heldur betur við hæfi að Sveinn Aron, afabarn Arnórs, taki áskorunina fyrstur. Guðjón, hvað þetta gera? Ég vil líka minna það að afi var ekki með svona tæki. Og var bara flengjan, og var að flengjan. Eru þetta? Afi var ekki með GoPro. Guðjón, þú ert ömulegur að leggja. Jón, hvað ertu að gera? Þetta reynda betri markmann. Fjalla var í markinu í rafinn skoraði. Fokkalega geggjað, já, Sveini, Aroni, alveg svo, afi og ég lofa ykkur því, við erum búin að fara á nokkra staði og þið eftir að sjá geggjaðar hluti hér í sumar, því við eigum frábæra leikmenn grilla, frábæra spytumenn í Pepsi-deildinni, en